Nyob zoo na, noj qab nyob zoo lub sij hawm tshiab dua. Zoo siab rov los ntsib nej cov niam cov txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Rov los tsom dua rau nej thiab peb tau nyob ua ke nyob rau saum huab saum cua dua na. Moo, koj puas muaj mam mib siav? Nej puas hnov mam mib tsw qab zib? Siv zog nqus kawg tsis hnov li as. Mus xog, ua zoo saib, ua zoo nce na. Ces kom kwv hmoov. Sab khau thiab, sab khau, tsam sab khau nplees. Nce mus saib mam mib, mam mib puas siav tau ob peb hnub lawm. Ntev tsawv. Yuav siav mas saib lub pub saum ub saud xwb mog. Lub loj loj pug saud puas siav lub saud. Tsis siav ces cov koj tej zaum tsis tau siav, tuav khov khov. Maj mam nce tuav zoo. Yuav siav ces lub saum ko ntag, lub saum ko. Yog, yog siav ces kawg. Siav puas yog? Kawg kuv tuaj nrog koj de xwb los hmoov los. Yog koj kuv mas, soj yog muaj hmoo ne, muaj hmoo ne, neb xwb ntshe neb de tsis laib, ntshe kuv lawv de tuaj nyob ntawm koj, koj mam txiav rau kuv de tiag yom. Rau kuv tuav. Ua cas muaj nraum qaub los? Kwv hmoov ib leeg de tsis laib ces ntshe lawv nce mus. Tus txiv tsev kuj yuav mus nrog me os de maj mib rau peb noj. Koj nce kiag los? Nce kiag mus txais pem saud. Ntsaum qaub, cas koj tseem tawb kuv tus me txiv thiab. Ne, saib hmoov tsis tau muab poj niam mas ntsaum qaub tsis kam tawb li las. Os, ces ntsaum qaub no muab plhu diam ib pliag kuv muab hlawv kiag tuag tag nrho ntag. Ib yam co co ces ntsaum qaub tawm tuaj. Tsis yam ua pa yom. Ntsaum qaub ua pa seb ntsaum qaub twb tawm. Tsis txhob tab tawb peb tej me txiv. Ntsaum qaub tom koj phob heev, koj txiv nqis los kuv mam nce. Yog cov ntsaum qaub moom no nqis los kuv mam nce. Yog hais tias nws twb, dab tsi, nws twb muag muag twb yuav lwj mas nej tu. Nej koj txawm khov khov cas tu. Hmoov koj nqis taub mas koj hlais puas cuag thiab? Cuag kawg. Ub, ntsaum qaub nkag neb li os. Cas nkaus tsis nkag hmoov los nkag rau hmoov. Nkag kawg thiab. Ntsaum qaub tseem muab koj pawg xov. Kuv tuag li os. Ntsaum qaub tom koj pom, muab ob pawg xov rau luag nrau tuag. Txhob luag heev, nkawd nqis txog nkawd tsis pub noj. Kwv kwv vov vov no ces nto kiag. Tsw qab zib tiag. Me ab, qaum maj los. Tso qhov twg? Nqa no tos nej os. Koj txiv, tsis tau li os. Hmoov, hmoov tsis nyob hluas nraug tsis sov khib ntawm qaub. Koj txiv, yog muaj ib txoj plaub hau ntev los koj, ntev zog kuv cov thiab yog twg. Ua li cas no kuv tus me? Xiab cas. Tij, tij, tij. Ces de laj maj mis ces kwv Hmoov kuj de laj maj mis ces yuav hais kom kwv los tuaj. Ua, ab nam koj nyob kom a? Koj los nag hmo. Leej twg? Koj phob los mus Xeev Khuam lawm koj los no los? Xav tias cas pom koj no, los hais yawg thiab. Cov kwv tuaj peb noj maj mis ua ke, maj mis tag zuj zus thiab tshuav cov me me ais ces tag zuj zus ces yuav tau nej los sawv daws noj ua ke. Ua li kwv Nyom kuj los thiab. Neb nyuam qhuav los, neb los nag hmo a? Neb yuav hlab mij noj los? Peb noj maj mis os, ob nyam. Ntxawm ne, tag kis no ib lub me nyuam maj mis rov qab siav, nyuam qhuav muab de laib tuaj peb noj. Pab tsev hnub no, hnub no pab tsev. Noj mis ua si, de lub mis tod noj mis mus. Neb mus txiav tau phaj ntawd. Pais hauv yawg seb cas tsis pom puj, tag kis no yog puj mus qhov twg. Yawg peb mus noj txiv maj mis, yawg mas nyiam noj tshaj plaws yawg. Hais txog noj maj mis, pais noj maj mis tod. Ua cas mas kuv nrhiav tsis laib dej ua no ne. Nrhiav tsis laib dej ntxuav muag. Tej tau nej muab txhauv lawm ces kuv qhib tsis laib. Pais ntxuav tom kuv tsev. Koj qhib na. Tag kis no yawg tsis tau ntxuav muag. Thaum kuv ntxuav, kuv qhib tsis laib, kuv pom qab noj mov. Li mus twb li, cov tsis ntxuav muag kaus nplaig kuv tsis noj. Ntxuav mus twb ntxuav tsis ntxuav kuv kaus nplaig kuv tsis noj. Ho li mus twb li, ntxuav muag kaus nplaig kuv li noj, ntxuav tsis ntxuav, ntxuav tas kaus nplaig tas kuv li noj. Noj ntawd tsis ntsia li. Koj mus tam sim no mus, koj mus qhib kuv ntxuav muag. Hmoob, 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 nej muab lub qhov rooj hauv nab kawm los? Nej muab qhov rooj hauv nab kawm los? Yawg tsis laib, yawg qhib tsis laib ntxuav muag, pais qhib yawg ntxuav muag pais. Ho tsis li mam mus rau tom tsev ntxuav, pais noj maj mis na. Noj maj mis os. Pais Hmoob, Hmoob, Hmoob. Tuaj yas os. Pais noj maj mis os mam los tuaj yas. Maj mib tag zuj zus hmoov yom. Peb ntuj. Ces kuj kom cov kwv lawv tuaj peb noj maj mib ua ke. Yawg tsis tau ntxuav muag, yawg tsis kam noj no ces coj yawg los muab tshob hais dej hliv rau yawg ntxuav. Yawg tsis tau noj mov, tsis tau ntxuav muag tej ces yawg tsis kam noj dab tsi li. Yawg hais, puag hais tsis koj me ntxhais, pais puag hais tsis koj, pais tsuag tuaj nrog me noob ua si na. Pab tsis puag ni. Pab nyav muab hmoo hliv dej koj ntxuav. Ua nyab tsis los. Tuaj niam nqa maj mib los phua no. Txawb phaj tsum me. Tsim nyog noj puas tsim nyog qhov hmoov mus nraum qaub tom tom wb hmoov yom. Ces los nrog peb noj maj mib ua ke na. Los muab lub maj mib no phua rau peb noj. Yog no ces noj lub me zus me zus li tsam no. Pom ntxim qab me. Lub no es ntshe yog nws siav dhau. Nej tsis nyob twj ywm nrog kuv nyob twj ywm, nej khiav lawm ces no siav ces niag yau thiab cov laus muab dawm kos tas xwb lawm. Ua qab heev. Siav dhau tsis qab. Lub no tsis tev zoo ne me. Cov tias tej nws siav zog es nws daim tawv me zaum zoo. Zaum zoo na. Siav heev ntag ho. Lawv xeem tom ne. Xyov tom lawv tso lus no mam noj no yog. Ab tsi. Niam thiab tag kis no kuv cov mov kuv ua tawv zog. Ua lub npaj mib no ces tev zoo ne koj niam. Los ces yawb. No ces lawv mam dawj noj ib lub. Muab mam dawj noj no. Mam dawj ib lub. Los hmoov. Hmoov los noj mov tso tsam neb nrog poj niam. Nrog poj niam mus hauj lwm. Los, los xav. Zaum koj. Mas nqa rab diav tuaj rau yawg. Rab no mas rab no los. Niam yawg niam los. Ntxhais noj zoo na. Neb los tsis los, tsis ces noj, niam noj niam. Los peb noj maj mib ua ke, maj mib ces ua li hais tag zuj zus li. Cov no tev ces zoo tiag. Noj tiag, noj tiag, noj tiag. Txuas tes noj. Mib no ces yeej kawg ua tes los mib na. Tus no neb tus hab los? Tus koj yog ntxhais nkawd. Peb tug ntxhais ho ib tug tub nyob. Es tus tub los twg? Cas twb noj noj ne tus tub tseem pawv na. Noj pub ni, tsis noj tas zus tsis tau noj. Me ntxhais koj mob taub hau ces tos peb hnub cov ntawd siav cas mam noj na. Tus ntawd yog tus yau kiag los ntxhais? Tus me me pem, tus me me sab pem yog tus yau. Ces ntxhais ces peb tug. Tsis noj kuv, kuv tsis tshua noj cov noj mib no. Koj tsis xav xis yam laus no los? Kuv yeej tej thaum kuj noj tab sis mas noj kuv tshua thwj na. Kuv tsis tshua thwj. Thaum ub kuv noj ib zaug ces kuv ua xua ces txij kiag thaum ntawd los ces kuv cia li tsis noj li. Thiab yuav kom yus caiv kiag yus kuj tsis tau caiv thiab. Ib yam li kuv hais los yog kom yus caiv kiag txhua yam yus tsis tau caiv kiag tias tsis noj thiab, tab sis mas nws muaj tej thaum yus xav noj thiab tej thaum tsis xav noj thiab ces kuv pheej tsis tshua noj ncauj thiab ces tsis tshua noj. Tsis noj. Niam xav ob tug kub na. Xiav. Twb puab txais. Puab txais. Xav ob tug kub, niam thaub ne nws muab niam tias yog. Tag kis no cas tsis pom puj, puj mus dab tsi ne? Puj pem xeev Khuam. Nag hmo puj no kuv pem xeev. Kuv tsis tshua noj ntau, yuav tag kuv mam noj tsuag ces. Ha? Noj cov me nyuam me no mas noj cov maj vib no mas qhaub lawv tshaj plaws cov me nyuam me no. Yuav tag tsis noj tag tiag yom. Kuv tab noj ntau, kuv noj li ntau kawg los xya yim lub kaum lub ces noj tsis tau li. Koj cas tsis nti zoo niam? No ces kuj los de, txhob coj, txhob pub nws los. Tag kis no nkaus nws tsis xav npais ub niam, koj niam nws los ntswg os. Sawv daws mas noj txiv maj mib, sawv daws mas noj maj mib tau. Sawv daws kuj los de txiv maj mib noj los kuj muab tso tso dua rau peb tso saum huab saum cua los nej cov niam cov txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus kuj ho txhob los koom koom peb thiab. Ua dab tsi los tso tso dua tas li na. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv tsoom phooj ywg tsoom saib tag nrho txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua na. Yog vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab os. Peb ho los sib ntsib dua rau daim video tshiab tom ntej na.